علي مولا علي مولا علي مولا علي علي مولا علي مولا علي مولا علي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبو القاسم محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا. على الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد ابن عبد الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين الله، الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. أشهد أنك رسول الله، وأشهد أنك محمد ابن عبد الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى آتاك اليقين، فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن أمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وهجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومودع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ti paɣiri na gaŋ Naawuni kudratu jabbaaruna ni ni'ima gahinda shɛŋa o ni ti ti. O ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee ka lahi tom ti izini n ti ti izini ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ suhuri na gaŋ Naawuni ti banima, ti manima, ti daalifanima ban daŋ ti kiyama. Ti talahinima kamam n talahi Professor Yakubu Seidu Pelga, n yaba Abubakar, Hajiya Hafsa, ni Sheikh Salahuddin, ni Mr. Idris Dem, ni ban kpalim maa zaaha ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n suhuri na gaŋ Naawuni ti mini ba ti di shɛhira ka bi nyɛla ninvuɣu suma ka nyɛla ninvuɣu shɛba ban zɔri Naawuni n duma Naawuni zɔn ba nambɔɣu. An Duuma Naawuni pahim ba karama alijanna ni. Naawuni niŋ lala ti ti. Ti mi ban na be ti nyɛviya ni, ti yino kam zaa yi naagi o tuma, Naawuni bahim ti bahindi suŋ. Ban ka alaafee yoma ni katiŋa, an Duuma Naawuni tim ba alaafia. Ka n zaŋdi fursa ŋɔ n suhuri nagaŋ Naawuni ka puhiri ka paɣira n yabinima n da alifa kpamba Naawuni dabgahinda ni wubisiri suŋ shɛli bɛ ni ti ti n Duuma Naawuni o yomba sanyo viɛlli. Naawuni pahim ba annabi haske, Naawuni pahim ba annabi daraja, Naawuni pahim ba annabi yadda ka pahi ba annabi miribu. N Duuma Naawuni niŋ lala ti ti, ti paɣaya. Lala n-nyɛli m banima, m manima, n daalifanima, nanima, limamanima, khasatan afanim ban niŋdi tafsiri goli ŋɔ ni, ni n karimbihi taba ti zaa baaki daya n Duuma Naawuni zaŋ annabi rahma pili ti zaaha. Naawuni niŋ ti di katari. Ti media houses maa ban nyɛ TV nima kaman Sagani TV, Saha TV, NTV, n Duuma Naawuni o sɔŋ ba. Lala n lahi nyɛli ti radio ni FM stations maa zaaha bi kpaŋdi bi maŋa. Dalhu TV di mi bela live ni from 4 p.m. going. To ti suhuri n Duuma Naawuni yi management yi mashina nim maa zaaha Naawuni guli li ti ti. Naawuni yo n yɛ sanyo viɛlli. Lala n nyɛli ti pala ban ni tooi tam ti talahi ti mabia His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana ŋun nyɛ presidential flag bearer n zaŋ ti NPP ŋun nyɛ Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia. O sɔŋsim musulinim zuɣu goli ŋɔ ni di bara. O da alibarika ni yi nya ka di nyɛla di kɔviriti tafsirinim yoma ni katiŋa ka niriba diri di daanfaani. Yaɣa yaɣa zaaha o sɔŋsim paaya ka di nyɛla musulinsi yurilim bala Naawuni o yom o sanyo viɛlli. Ti pun nyɛla ban suhiri adua tiri o. A kana ti yuli ti bi lahi mi adua dini ka ti kuli yɛn su ti lala niri ŋɔ. Ka din tiri ti suhudoo nyɛla n Duuma Naawuni so ŋun tiri maa o mi o ni bɔri shɛli ka ti yɛri Naawuni tim o ni bɔri shɛli. Naawuni tim o ni bɔri shɛli. Lala n nyɛli ti talahi beni ŋuni nyɛ Alhaji Amadu Montia ni Baobab Microfinance Company Limited. Yɛlimaali bi tim nuu ʒii ŋɔ ni ka ti suhuri nagaŋ Naawuni o yɛligim bi ariziki. Ka lahi yɛri salo maa ni ti baŋmi kaman Baobab Microfinance Company bi nyɛla good business partners. Musulinima kpaŋya yi maŋa ka yi mini ba niŋdi business ka tuhi kari fara n yihi Northern Region zaaha Naawuni yiko ni. Niri kam ŋun mali nuu ʒii ŋɔ ni Naawuni nyɛli ka mi n gari tinim ni yɛn yɛri shɛli ŋɔ. Tini ni mali shɛli ni ti yɛli zaa zaa nyɛla Naawuni o yom yɛ sanyo viɛlli. Ŋun kam sɔŋ yɛla ŋɔ ni Naawuni o yom o sanyo viɛlli. Ka puhiri yi zaaha ni ti yom palli Naawuni o pahim ti yom bɔbili ka ti puhiri taba. Naawuni pahim ti nyɛvili ni alaafee ka ti lee ban yɛn beni n puhiri taba. Lala nyɛli ka ti suhuri nagaŋ Naawuni n Duuma Naawuni alikauli bi yisira. O da alikauli ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni o yiŋnima bu nasara nyɛla din yɛn pili dunia zaaha. Lala nasara maa Naawuni panli. N Duuma Naawuni ka ti suhura ka ti be lala nasara maa puuni. Naawuni niŋ ti lala m mabihi ka ti zaaha be nasara maa ni. 2024 tafsiri di taache domi ti tafsiri daiman chanimi ni taache. Di taache nyɛla annabi ni o yiŋnima bu zaashee nyɛla dini Naawuni sani. Annabi ni o yiŋnima bu zaashee nyɛla dini Naawuni sani. Mabihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o ti al'umma maa garantii. Lala garantii maa ti gbubili ti yɛla ni nini yɛla ni mali pam ti ti. Lala garantii maa n bi gbaali ni ninmɔhi n zaŋli tum tuma dini n dɔɣi fitina shɛŋa yin nyɛri ŋɔ ni wahala shɛŋa yin nyɛri ŋɔ. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o baŋsiri ti ka yɛra adibu awladakum ala salasin hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Ni ti wubsim ti iyaali n tam yɛla ata zuɣu ni ti da annabi yurilim. Anabi yiŋnim maa yurilim ni Kur'aani karimbu dibaata ŋɔ ti gbubi li, ti pala ban ni be wahala ni biɛhigu ni. Mabihi, pɔi ka Anabi chɛbisi dunia maa, ka o kpaŋsi al'umma maa, o da al'umma musulinima, ka o yɛri ti, Inni taarikum fiikum sakalain. Ŋuna Anabi ni o chɛrila shaara bintimsa dibaayi n-tiri al'umma maa, Kitaab Allah wa itirati ahla bayti, n Duuma Naawuni litaafi dini nyɛ Alkur'aani, wa itirati ahla bayti, ni o zuri a ban nyɛ o yiŋnim maa. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Ni di ku tooi niŋ ka i gbubi Kur'aani ni ahlil bayt ka bɔrigi kuli mali wara. Kur'aani ni ahlil bayt, Kur'aani ni ahlil bayt. Annabi ni yɛli shɛli m-bala maa. Di mali ma lahaʒiba pam daiman ka n biɛhindi kaman wula ka di yɛn kana lala. Afa yi ti karinda ka kpuɣila Buhari bee Musulimi n-kuli kpuɣiri lala litaafinima maa, o ti kana ti nya lala hadiisi ŋɔ ka o jɔmpi li. O bi saɣiri yɛri li ka shɛli dunia m-bala maa. O ti yɛli lala ka ŋmaligi ka bi lahi nya salo maa o nyaaŋa. Di pa lala m-bi nya why zuɣu ka a yɛn mi ni a litaafi ni, a litaafi ni ka Shianim a litaafi ni ka di sabi beni. Gbubimiya, dolimiya, gbubimiya Kur'aani ni Ahlil Bayt, Kur'aani ni Ahlil Bayt ka a bi yɛri li ka dɔɔjiri li. Ban bi karim maa mi, you see, ka bi yuuni kaman bin palli ka tinim yɛri ŋɔ. Din mi nyɛ asili maa o, lahaʒiba beni. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di yi nyɛla ʒiri, afa so ŋun tɛha ni ʒiri nyɛla o yim na ti po Naawuni ni kama Annabi bi yɛli ni o chɛ Kur'aani ni Ahlil Bayt, o pom Naawuni ni ʒiri n-nyɛli. Anyway, di na min bɔhi afa so yɛli o ka o yɛli ni wei lala n-nyɛli ama ti ku yɛlli ti zaɣisimi. Shianim maa yɛli bi yɛla nyaŋya pam, di beni ti mi ku bolli, ti ku dolli. Bɛ ni tooi gbaai ti, bɛ ni gbaai n-ti. To nimaani maa, maa baŋ kaman o suhu n-yiɣisi shɛm maa. O suhu n-yiɣisi, di pa lala, man yɛli maa li ka man yɛli. Man yɛlila din yɛn tiligi a na bi kpi, doro mi na bi gbaaga, a na mali yaa kani mali niŋbu. Wallahi yɛlimaali maa n-nyɛ ka a doli Annabi ni o yiŋnim o. Billahi al-Karim, yɛlimaali maa m-bala. Just decoration shɛŋa din niŋdi ka yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa, something yɛtɔɣa shɛli m-bala maa, bɛ gba piibu m-bala maa. But wallahi yi bɔra har a bi karim niŋ istikhara ka suhi a Duuma Naawuni a gom ni o baŋ sa ka so ka a yɛli ni o yɛla, Naawuni nyini n-nam ma ka su ma, m birimmi. Din lee nyɛ yɛlimaali. Shiianim ni yɛli shɛli ŋɔ nyɛ yɛlimaali bee shɛba ni yɛri shɛli maa nyɛ yɛlimaali. Naawuni baŋsim ma ka niŋ naafila rakaat baa ka chaŋ ti dɔni. Ka a Duuma Naawuni yi ti baŋsa yaha, so lahi tooi mali karambaani ni o yɛla ni shɛli yaha. Ka bɔ ka a zɔri ka ku niŋ istihara maa? Yɛm a bɔrila yɛlimaali. Amma ti ʒiya ka sokam kuli tahiri yɛri ŋɔ maa, viri n-nyɛli, fitina ka ti niŋdi tab maa. Ka di ka challenge mi n-nyɛli o, ka party politics n-nyɛli ka a yɛn piɛ ʒiri yɛra yɛlimaali maa zaa zaa m-bala maa. Ka Annabi naan tom yɛli ti ya, a ti ʒiya yɛri ni nyini birimmi, masalu ahli bayti fi ummati ka safinati Nuh, man raqibaha naja wa man takhallafa anha gharaka wa hawa. Ka Annabi yɛra, Ka Annabi yɛra yaa, ni di ti nyɛ ka a birim ʒiya yɛri ni a birimmi ni o ahlil bayti ŋɔ kɔtomsi o da al'umma ni yaa, ni ban ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋ la, ŋun kan kpe di puuni o tiligiya. Ŋun miligi ka chɛ ahlil bayti mi ni o luya o mi niŋ hallaka. A da Annabi n-yɛli maa. Ka a mini ahlil bayt taali lee kuli nyɛ dini. Nir yi kuli yi polo yɛli ni o dolila Ahlul Bayt, Naawuni zuɣu o ʒi ʒili. Ʒiri kambu n-gba m-pa o, dimli kambu n-zaŋ dol o. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yi ku baŋ ni bɛ mali dimli ni Annabi ni o yiŋnima. Di yi pa lala, a mini ba taali n-nyɛ dini. Naawuni ni mali yɛla maa ti ti. Naawuni chɛ ka ti baŋ yɛlimaali ka doli yɛlimaali. Naawuni chɛ ka ti baŋ ʒiri ka niŋ katiŋ ka chɛ ʒiri. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Alhaji Adam, chɛ ka bɛ ka ʒii maa pahi haske ka ti tuɣi karim maa. Bismillah, Haji Adam. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. وآله صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. آلهة منذ الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الجوالي ورفعوا دين محمد. وآله إن تنازعتم فشلتم أو تخليتم خذلتم أو تعاديتم ندمتم يا تلاميذ محمد. آله أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية، أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية، هاتموا كيد الغوايا وانصروا دين محمد. لسم عباد مال، لسم طلاب مال، لسم عباد مال، لسم طلاب مال، أنتم نور الليالي، أنتم جند محمد. وآله ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، كل ما فيه يجل، إنه دين محمد. وآله إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى، إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى، والنظام وأخوة واتباع لمحمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم، ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم، فاعلموا ماذا عليكم نحو تشريع محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. Salatin yɛli ka di niŋdi tiri annabi ni o yiŋ nima, a kuli niŋdili laara maa bi kuli maakirimi chana. Di pa shɛli daan shɛli ti kɔŋ ʒimi n kuli gbaai niŋdi sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Yi bi nya kam ka di maara ka di nyaɣisa. Di kuli niŋ lala maa, haske maa pahirimi ka Annabi ka di paligi o suhu ka Naawuni blessing maa ka di pahi ti zuɣu. Naawuni pahim ti zuɣu suŋ. Mabihi, ti bela Ramadan ni. Yi nya lahaʒib shɛli m-beni n Duuma Naawuni o ni yu Annabi shɛm, ka a lala yurilim maa zuɣu ka o baligi ti Annabi daali umma m-piigi Ramadan zaŋ ti ti, ka di leei la shortcut n-nyɛ li to paradise. Ka o zaŋ Ramadan n-kuli baligi binshɛɣu kam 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 ti ti, ka di nyɛ soochi to paradise. Amaa ŋun tumdi tuma di pa lala ka bi shorti li ŋɔ ta ka a kpe Ramadan, a kpɛbu ni a yibu ka di nyɛ yim. Naawuni di niŋ ti lala. Di simsi a ni kpe shɛm a yibu ka a nyɛ binshɛɣu dabam. Di mi kpahimbu n-nyɛli o ka a apply li. Dabisa maa ma ti tooi yɛri ya li, di bi galisi o. Bakɔi bakɔi dibaayi n-nyɛli ni dabaa nii nii dibaayi goli maa naam maa. Calculate mi ya li nya. Bakɔi bakɔi dibaayi ka 14 days. A nii nii dibaayi ka 16 ka shɛli kpalim ya goli maa naam maa. Di bi galisi. So before ka n tuɣi karim di do polo zaŋ ti sokam zaa kaman ti mali kpakɔɣu beni kaman kom kani, kom kalinsi, water company bi dii bi tooi pompiri kom maa. Bi mi bi malila challenges bi mashina nim maa ti understand ya. O ti lee zaŋla fursa ŋɔ n suhuri ba bi baŋ Ramadan ni ka di be ka ti be bi kpaŋ bi maŋa bi di zaŋ li di vuuri ti n niŋ li slowly lala bi zaŋ zaɣa n niŋ himma har di yɛn nyɛla 24 hours ka bi yɛn tumda yuŋ ni wuntaŋ zaa ka bi tumda bi niŋ ma bi solibili bi di yuuni bi tumdila tuma ka di yɔri ba bi baŋmi Naawuni jɛma shɛli n bala maa. Ninsalinima ni ban pa ninsalinim zaa yɛn dirila kom maa anfaani. Naawuni ni tooi zaŋ lala maa n-zo bɛ gba nambɔɣu bɛ biɛhigu ni dunia ni lahira. Di zuɣu water company, Naawuni ni baligi ti ya ka yi kpaŋ yi maŋa n-niŋ nimmohi ka solivi lala problem maa ka biɛhigu maa ka di taɣi. Heat maa niŋ too much ka kom gba lahi beni n-lahi nyɛ another problem. Kom yi ti kani challenges maa galisirimi, yɛn nyɛrimi dɔriti gba galisirimi because neatness bee anazafa cleanness gba niŋdila poor. A yɛn nyɛmi ka microbes mini binyɛra niŋdi bacteria nim mini binyɛra ka di affectiri biɛhigu maa. Naawuni ni mali yɛla ti ti. Din pahira, chance n-nyɛli ka Naawuni ti zuɣusunlan kam zaaha ka a paai ka nya Ramadan. Question din beni nyɛla, a ni paai li ŋɔ maa, di bela biɛhim ni n-nyɛli a ni tooi nya Ramadan din kanna yaha? A bi mi. So lala maa, di nyɛla a chanimi ka a ʒimi luɣ yini jɛmdi Naawuni, pumpɔŋ yiɣisi m-piligi chandi. A mi di pun chanimi ka jɛmdi Naawuni, pumpɔŋ leem ŋun guuri ka jɛmdi Naawuni. A pun guurimi ka jɛmdi Naawuni, m mabia, nyin leemi ŋun yiɣiri ka jɛmdi Naawuni. Bɛ maana, within 30 days ŋɔ, niŋ nimmohi ka vaagi a laara. Biɛhigu maa, you see, Naawuni chɛmi ka ti connect taba, ti sɔŋmiya tab Naawuni zuɣu. Miri ka a zaŋ a nuhi n fold a nuu ʒɛya ka shɛba zaŋdi nyin vaari laara ka nyin ʒɛya. A gba kpaŋ a maŋa a ni yɛn niŋ shɛm zaaha n vaai laara nyin niŋ ma. Di puuni nyɛla biɛhigu ŋɔ ni shɛba be Ramadan ŋɔ ni ka di nyɛ fitina tima domi nyɛn di gba nyɛla tom tiba. Ka shɛba beni sama n-duba sama a ti baŋ so samli be o zuɣu ni, wallahi kpaŋ a maŋa zaŋ o vaai laara, zaŋ o nambɔɣu a yɛn niŋ shɛm zaaha n-solvi li. So mi samli di nyɛla a samli m-be so nuu ni, yuli Ramadan maa ka yuli a ni yɛn solvi li shɛm to. Di ŋmanila o leela dabili be a nuu ni. Set him free. Mabihi ka di ko. Paɣaba maa beni bi pam pa koya ka bi ʒi bin gbaari bi maŋ shɛm. Leemiya bi yidaannima ka zoba nambɔɣu n sapɔti ba. Ka bihi beni kpibisi di mali nambɔɣu pam. Kpaŋa maŋa n niŋ a yaa tariga. Bi shɛba beni ka a di chɛ ka bi teeri ni bi baaba kpiya. Leem bi ba, support them. Ka shɛba bɛ biɛhigu maa puuni wallahi rent bi haayirimi ka wahala maa galisi bi zuɣu ni. Ŋuni n struggle ni o nya n-ti iyaali ka ŋun su yili maa gba buɣim beni ka o niŋdi o buɣim ka o ʒi o ni niŋdi o maŋ shɛm ka di niŋdi o kama o di kpi di naan so. So kpaŋya yi maŋa, Naawuni ti tila Ramadan maa ni ti leegi ban yɛn zaŋ taba m-miriti Naawuni. Ti sɔŋmiya tab Naawuni zuɣu. Ti sɔŋmiya tab Naawuni zuɣu. Ka m bɔri ni binshɛɣu be ti mind ni, a nya ariziki shɛli din be a daaliziifu ni, ni ariziki shɛli din be a bank accounts ni, ni ariziki shɛli din be a duu puuni. Naawuni zuɣu question mark ʒɛla di tooni. Ŋun diri li? A na bi mi. A ni su shɛli nyɛ a ni spɛndi shɛli maa, a ni di shɛli maa. Din na be a daaliziifu maa, Naawuni kɔŋko m-mi. Shɛli ni tooi niŋ the next seconds ka di nyɛla liɣiri maa a bi lahi su li, nyin kpim maa. A mi wali n-kpi. Bɛ yɛn timla so yɛn tim nuu a daaliziifu maa ka yihili. Watch shɛli a ni mali a nuu ni ka diri a maŋ maa ka bi gaali. A binshɛɣu a bi lahi su shɛli yee. Temporary nyɛ a ni su shɛŋa maa zaaha. Nyɛvili maa yi wali n-yɛ a bi lahi su li. So di simsi ka a bo guzili ti a maŋa. A ni na be a nyɛvili maa ni, Ramadan ŋɔ kɔŋko gba, set maa maŋ plan and plan very well. Ka ku ariziki shɛli Naawuni ni ti a maa n-zaŋ niriba vaai laara. Niriba ni mali takahi shɛli, so beni nyama o bi niŋ lazy, o niidirila capital ni o tooi kpe tuma ni, o ka zaŋ o ʒili n-vihi o ka ti o capital. Ti zaŋ tab vaai laara, teema a ni daa shee na dunia ni, wallahi a sheela naked. A zaɣim ka a shee na, liiga kani, zipiligu kani, namda kani, piɛto kani, n kan kani maa gba har yuli gba a daa ka yuli, bɛ daa ti a li mi. Ka Naawuni ti niŋ yiko ka a ti gbaai n-nyaŋdi n-laɣisira, ka ku teegi a asili. To lala ka a lahi labira. A yɛn kpɛla di zaaha, wula ka a laɣisira a ni ku tooi ʒi shɛli? So n suhuriya mi Ramadan ni ka ti be chance n nyɛli ni ti parisiri taba ka teeri tab din nyɛ ti. Ŋun kam kana dunia lahira bɔbu n tahi a na. A yɛn niŋ shɛm zaaha n nyɛ lahira maa nyin niŋ maa. Din niŋbu mi ka ti yɛriya ŋɔ maa. Kpaŋya yi maŋa. Mabihi ti karim maa puuni ti tooi kpaŋsi ti maŋ yɛri ni ti kpaŋ ti maŋ kpe kɔbu ni. Yɛla maa ni chani shɛm maa, ti dalili pam bela kom ni. Ti yi kpe kom ni, din tiɣi yɛn benimi. Ti yi kpe kom ni, ti daaliziifu yɛn paanimi ni liɣiri. Kom m-mali ashili shɛli, a wali n-kpe di ni within 4 months o, taɣibu kanimi na. A kuli kpe di puuni within 4 months, a yɛn nyarila alaama suŋ ka leei ŋun lara. Amaa ti yuun limi ni wahala. Naawuni mi namla dunia maa, a bi labi a bi pihira, shee a nyahi waligu. Hali bindirigu, bindirigu maa din deei yi sɛti viɛlinga ka viɛli viɛlinga, a ti dili ti yɛn naagi, waligu yɛn yirimi. Bɛ yi bi kpahindili. So di zuɣu ti kpaŋya ti maŋa, kɔbu maa ka yi zaŋ li niŋ serious, n-niŋ nimmohi ka kpe di ni. Ti mi bi yɛli li mi zaŋ bahi, ti yɛliya a ni na yɛn niŋ istihara shɛm, ka a Duuma Naawuni ŋun nam a maa ka o baŋsa a bindirigu ni nyɛ shɛli, a ariziki ni dalim shɛli maa, o ni baŋsa li. Bayan dina a yɛn niŋ shɛm n-guli puu maa ka di bi kpe yɔɣu, ka wɔbili, naŋgbantɔɣu, binnɛma, buɣim, ka o bi niŋ wula, ka o bi niŋ chuucha puu maa ni, ka di guli puu maa ta. O zuŋɔ ka ti yɛli ni ti yɛn wuhi a la a ni yɛn niŋ shɛm ka tooi nya maximum harvest. So beni n zo so kana n sani ka fabilira n kuli di wahala ko 10 acres ka ti kpuɣila kawan kpalansi ayi. Maya di wahala viɛlɛyanga mai wahala din dee nyɛla zaɣ yini a vaali 10 acres ka kpuɣila kpalansi ayi ni o neeba n kpuɣi ka di viɛla ka o zo o nambɔɣu ka tooi kpalaŋ zaɣ yini ni o zaŋ pahi ka n zaŋli ni doo nyɛ o o di zaŋ dibaayi paai yiŋa o deem dibaata paai ka o pahi o zaɣ yini ka o zaŋli paai yiŋa a nyɛ bɛ o ka n yɛlo tɔ pumpɔŋ mani n mali taali bee nyini ka o zaŋ o zuɣu fi tiŋ ka fo n ʒiya ka i yɛli maali taali maa nyɛla bu dini ma lala n nyɛli har Naawuni tooni a ni yɛli lala bɛgɔ ti yɛli maa ka yila ka ti yili maa o nimmohi zaa ka ti yɛri maa ka bo zuɣu ka ti yɛn yɛli ya ti yɛlimi ni yo ka naan ka ti naan yɛli ka ti yɛli ya lala maa yi bi zaŋli ku bukaata man zaŋ ya mi vaa laara yi gba zaŋ ma vaa laara yi zaŋ li tum to yi zaŋ ma vaa laara yi mi bi zaŋ li tum man zaŋ ya vaa laara dina kuli ya nyɛla man dini. So last one maa a yɛn niŋ shɛm n lee nyɛ maximum harvest a ku ko eka dibaayi ka kpuɣiri kawan kpalaŋa ni wula maa mi wahala paa n bala maa har a yɛn kpuɣili kuna yin gba din wuma pahi din timsim maa di gari ŋun yɛn ʒi 100 bucks kuna yiŋa di yɛn timsimi tira bo wahala n bala maa wahala shɛŋa bɛni ka Naawuni n sɛtili ti ti o in ma ti ʒilinsi bee ti jɛrilim bee ti fo waɣali bee di gaŋgaŋ di zaa mi naarila ti zuɣu so a di niŋ a yɛn suhi Naawuni zaŋ dan lala a suhurila reasonably dini n nyɛ kaman misali nyɛ malila a mimi ni kaman a yɛn kola kawana bee shinkaafa yɛn ka a kuli mi ni kaman eka zaa gaŋ yaa eka gaŋ tira la maybe 15 bucks misali kan yɛri o a yɛn ko shɛli maa maybe eka gaŋ tirila 15 bucks miri ka a niŋ bini ŋɔ ka yɛli ka di sabi o yɛn duma na n bɔrimi eka kam zaa ka a tima 300 bucks aba loto ka a ŋmɛri maa mo zualinsi ka a kuli bɔri daa di maa ni o la lɔɔ n nyɛli ka Naawuni zali a nyɛ bi o so di zuɣu a niŋdila a request la maximum belt maa ni ka a yɛn chaŋ ti gbaai yi gbaai bi o so dala a ku feeli so a mi na ashili maa ni niŋdi shɛm nyɛla di niŋla saha shɛli an koma din ti di biliya ka staati ni di dɔɣi yi baŋ ni buɣisiri shɛm di piligila di dɔɣibu saha paaya ka di piligi lala saha ka a yɛn niŋ lala maa so Allah ti so karin ya kaman a yɛn zaŋ mubiin yaɣa anahi puu maa yaɣa anahi a yɛn zaŋ mubiin zaŋ niŋ shɛm la yaɣa anahi maa to lala ka a yɛn niŋ dimbɔŋɔ din ŋuna di yɛn sabila waligu di mi ni sabiri shɛm yɛn nyɛla di nyɛla dabam di nyɛla dabisili dabisili daba anahi kaman zuŋɔ ka a niŋ zuŋɔ dini ka chɛ biɛɣuni dini ka chɛ dali daantali lala ka di yɛn chaŋ dabisili ka a niŋ di dini so tuuli maa din yɛn nyɛla first day maa a yɛn sabila wa ma alayna illa albalagul mubin ma mubin ma miim maa nyɛla first 40 so dini ka di yɛn sabi di waligu maa 40 ka paɣali dabisili maa dini n bala maa ka a chaŋ puu maa a miim ma maa mi miim maa mubin maa miim maa ka a sabi number of bags shɛŋa a ni bɔra ok 10 acres n nyɛli an kɔbu maa mi maybe 1 acre kam according to an kɔrili maximum di bi tooi yaɣari 20 bags ka di ni tooi nyɛ 1 acre maximum 20 bags misali kan yɛri ya maa so di saha maa 1 acre yi tiri ala 20 maximum li then 10 acre ka a mi mali maa alak bags ka a yɛn dee maa ma 200 bee bi nyɛli so di zuɣu miim maa ni ka a sabi 200 a bɔrila 200 bucks ni maa ni puu maa ni yi baŋ ni mi ni shɛm maa pumpɔŋɔ because 10 acre ka a mala acre mi tirila 20 bucks. Maximumly hɛn ma shɛba ban nyɛrila one bag. And so ka nyin yɛli ni acre 20 bag maa, so 10 acre shɛli a ni kɔri ŋɔ ala n bala maa 200 bags. So miim ŋɔ maa ka a sabi 200 niŋ dini mubiin la. Yi gbaaya bɛ o wa ma alayna illa albalagul mubin, miim maa ka a sabi 200, ka a sabi lala wa ma alayna illa albalagul mubin ŋɔ maa ala 40 first day maa dini n bala ka a chaŋ puu maa. So di saha a niŋ lala maa ka a chaŋ puu maa ka yɔɣu yɔɣu lala waligu maa, di bi mata di ti nyɛla kaman a mali ku tooi deei puu maa zaa, ka puu maa zaa ka a yɛn yɔɣa, a ni kuli yɔɣu ka di zaŋ shɛli polo zaaha puu maa ka a niŋ maa, di shihili di connectirila taba, yi baŋ bɛ o ka dindali dini maa a naaya. Then the next day, second day n bala maa, mubiin baun buyi n bala maa 2. So ka a niŋ ka a sabi wa ma alayna illa albalagul mubin maa buyi, mim maa yaha ka a sabi wula 200. Yi gbaai lala maa bi mim kam zaa ka a sabiri 200 bags. N bi yɛlimi ni always 200 o, n pun explain ti nya misaali n nyɛli. Din tooi nyɛ ka a kɔrila 50 acres, din tooi nyɛla 100 acres ka a kɔra. So lisaafi maa di yɛn taɣarimi according to acre ka a yɛn multiply li. So baun maa ka a niŋli asab mubin maa buyi, mim kam ni ka a sabi adadi shɛli din bɛni maa 200. The next day din pahi di gba a paɣali ka a chaŋ ti yɔɣa puu maa. The third day mi yaun bala, yaun maa nyɛla 10. So wa ma alayna illa albalagul mubin ka a sabili 10 times, ka mim maa ni ka a sabi adadi shɛli din simsi ni a sabi maa. Lala ka a yɛn niŋli ka paɣali the third day maa n chaŋ ti yɔɣa puu maa yaha. The fourth day din nyɛ the last day maa, di mi ka a sabi di gba 50 mubinu nun maa 50 n bala maa. So ka a sabi lala wa ma alayna illa albalagul mubin 50 times, ka niŋ lala n paɣali ka chaŋ puu maa ni n ti yɔɣu yɔɣuli lala maa, a naagi fourth day maa. Mabihi ka n bɔri ni wum viɛlɛŋga, gbaamiyali viɛlɛŋga ka i baŋ ni nimmohi ka di tiriya maa. Awali n niŋ lala ma fourth day nyɛ zuŋɔ, a niŋya naagi. To ka n bɔri ni n yɛla ni kama nyin dee yi niŋli fourth day maa naagi, a nyɛ saa yɛn mimi, saa yi bi mi din yɔɣu yɔɣu bɛ o la ki din yuɣusi yuɣusi bɛ o, din yuɣusi ka a baŋ ni di deeya. Di mi ku tooi bi niŋ lala. So ti yɛli ni di bi niŋ ka n sabi yaha, di ku tooi bi niŋ lala, di yɛn niŋmi. Naawuni zaligu n nyɛli, di ka nuuni, di ka nuuni. Kudratu jabbaruna ti niŋ ti maŋ zaŋ tuuta ka di yuugi. An bahi nyɛ lala alaama maa ka a baŋ ni a niŋ maa di deeya. Bin karili ka a niŋ maa o mi ni dunoli yi galisi ka wula, di shaafi nyɛla zaa bila ka a kpari ka zaŋ su a daaziifu ŋmaligi. To mabihi a niŋ lala maa naagi, alikauli bɛni, lala alikauli maa n kpaŋsiriya li. A wali n kpuɣi bindirigu maa paana yiŋa ka a pali Naawuni hakima din nyɛ dini zaka din bɛni maa ka a yihili ti miri ka a niŋ fuwaɣili. Bayan a yihi zaka maa yaha, shɛli lahi bɛni ka di ni tooi niŋ ka di nyɛ dahambu, a ni tooi bɛni a yiŋa ka so ti kuli kpɛna n ti puha, sani n nyɛ o ka o kana ti puha, a nyɛ ka o puha yɛli ni o kala bindirigu ka kana ni o naa nyɛm bindirigu to, miri ka a zaɣisi a mali bindirigu nyin ti mo. O ni tooi nyɛla rohani so n bala, Naawuni dabili n bala maa, o zaŋ lala sifa kana ni o ti nya a ni daa bi nya bindirigu ka suhuri la, pumpɔŋ a ni nya bindirigu maa ko n yɛn ʒini dirili bee a nyɛla ŋun ni tooi tiri Naawuni daba gba. O kana ka a mɔŋɔ mabia ma o labi o ku yɛli o tab maa, o yɛn wee ti n kuli n sɔŋ o maa, a yi nya o ko n dira o bi tiri Naawuni daba, to di saha maa gba baŋya a mini ko naa ko n nyɛ yaha din chabisim maa. Yi bi nya lala, Naawuni di niŋ ti lala mabihi. Haji Adam ti chɛmi ni karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العلي العظيم. سنقول بسورة النجم والنجم إذا هوى. عندما ناون نظام سمر لا ساشل أن بن رابي سمرغا o jama ka Naawuni zaŋ li po pɔri. Naawuni ni zaŋ li po pɔri maa ka leegi ŋun defendiri annabi, di yɛn chɛ ka ti baŋ ŋun lee nyɛ annabi, ka baŋsiri ti maa dolla saahibukum wa maa gawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maa dolla wa maa gawa. Annabi bi bɔrigi o mi bi birim. Wa maa yantiku anil hawa. Annabi pala ŋun yɛra o suhu yurilim. In huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam di bi yiri o noli ni shee dee wahayi, din kam yiri o sani Naawuni wahayi n-nyɛli. Allamahu shadidul quwa. O da alifa ni nyɛ so ŋun baŋsiri o maa nyɛla shadidul quwa, ŋun mali yaa shɛli din gbirisa ka timsa. Shadid ŋun mali lala yaa maa nyɛ nagaŋ Naawuni kudratu jabbaanuna. Shadidul quwa, yaa din kuli timsa ka bara. Zu miratin fastawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nyɛla ŋun mali shidda ni yaa zan dalim Naawuni yɛla ni. Fastawa ka lahi tom yɛ ka o niŋ istikama ʒɛya, o tuhimi annabi ka diɛma zan dalim Naawuni yɛla ni. O mi tuhimi, o bi ŋmiligira, o bi gɔŋda, o bi chinjira. Lala haske shɛli din be annabi di timsim ni paɣa shɛm bala maa. Zu miratin nyɛma o hankali ni o zuɣu yaa n zaŋ dalim Naawuni ni di ʒɛmi kip ka doubt ka lahi tuhi ʒɛya. Fastawa ka yɛli wula. وهو بالأفق الأعلى. علمه شديد القوى. ودا الفا من يدما ناون سو ممل يا كم زاها دن برسا يبوكو را وورو ما كلاس روم ما فصل ما دا نيلا يبولو بالأفق الأعلى. سازو شele de baba tu horizon ma terga pabu shele malaika kabiha gana wunni to pa nimani. Adu sa zuɣu sa 7 di n garili chaŋ ufukila a'ala n bala maa o tarigi zaa tarigi maa n bala maa. Malaika kabiha gana to pa nimani. Nimaani n leegi classroom fasili zaŋ ti annabi nimaani ka o chaŋ ti ʒini ni o deegi karim maa. ومبان ما نبون عفا آدم. ثم دنا فتدلى. ومبان لا فصل ما أفق الأعلى دنا فتدلى. كأن محمد صلى الله عليه وآله وسلم نما نكو مره كتابله. الله أكبر. لالا هنكل نتوباله. وم بي الدنيا وني داون تنبن يانغ زغو ومرنا وني. Kanyar na wuni aya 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 kanduma na wuni zongo keka zongo pana linuriyahu min ayati rabbihil kubra. Tenam na wuni ti wuhu ko nyawo duma na wuni aya aya din barka galsima. Dizo ko page bil ufuqil a'la. Nimaani malaika kani ni o paai nimaani ka bi nyɛligi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka o paai nimaani. O ni paai dana ka o miri Naawuni fatadalla ka tabili. Binnamda puuni so na ʒi n-nya lala. Ti bi baŋ lala, ti ni tooi baŋ ti daa annabi maa ni paai shɛm. O ni miri ti ŋɔ maa, ti bi mi o daraja. Dana fatadalla, annabi kɔŋko n-nyɛ lala maa. Ka yɛli wula, fakana. Fakana qaba qawsayni aw adna. Ka di bɔri ni a nya irin lala miribu maa. Fakana qaba, di miribu, qawsayni aw adna, yi nya piɛm tɔbu maa ni wula ka yi booni li maa, zalli maa ni tɔbu maa. To a nya tɔbu maa ni beni round half circle, semi circle maa, yi nyɛli bɛ half maa, a vooi di lahi niŋdila puli zaa yini pahi. Yi bi nyari li, di saha di ŋmanila puli maa leela dibaala. Dini ka di yɛli fakaaba kausain, kaus maa kaf maa dibaayi, aw adna, o miribu maa ŋmanila space shɛli din be lala wula ka bɛ booni li maa tɔbu maa, a vooli ka di darigi lala maa, di ŋmanila lala bee ka di mirilim maa miri yaɣi lala gba. So di bɔrimi ni di yɛla kaman ya kai o miriya zaa. Di bɔrimi ni a nya kaman miribu maa shiri nyɛla miribu. Di saha o ni miri ti paai lala maa, bɔ n-niŋ nimaani? Fa awha ila abdihi ma awha. A nya di saha o ni paai nimaani, ti pun yɛliya, malaika ku tooi miri nimaani, nimaani. Daga Annabi shehi o Duuma. Di saha fa auha, ka n Duuma Naawuni niŋ o wahayi, ila abdihi, n-niŋ ti o dabili Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma auha, o ni yɛl o shɛli zaa. M bɔrimi ni yi detect yɛtɔɣ shɛli. Bo ti piiga ka a nya ambassador ka a be tiŋ shɛli. Yɛl shɛŋa beni a gomnanti maa president yɛn call a mi ni phone ka yɛla ni a niŋmi kaza. Di shɛŋa bɛ yɛn ti a la text, telegram ka di paaga. Di shɛŋa yaa bɛ yɛri a mi ni a kuna paai n na yiŋa. Di wuhira la yɛla maa weight. Paai n na yiŋ yomyom shee a chɛ kam zaa ka kana yiŋa. Ka telefon yɛtɔɣa, ka telegram yɛtɔɣa kpuɣi n napɔŋ paana. Chɛ a paana ka bɛ zaŋ a kpe power room maa ni ka yɛla n yɛla ka yɛn labi ma. Yi ko m bala maa, yi bi nya li? So n Duuma Naawuni dunia ni o wuhi Annabi aya aya dabam dabam, o nyɛli ka mi li, ka bɔri ni o wuhi o aya pali ka chɛ ka o paana. Di zuɣu o ni mirina ka o niŋ o la ka o tabili. Malaika so ku tooi move ni maa. Malaika Jibrilu ni daa chaŋ n-ti paagi limit shɛli ka yɛli wai a nya kpe yi vuugu biɛla yɛn nyɛligimi. Lala haske maa di nyaŋ ti nima. Nyin mi Naawuni mi di nya. Nyin nyɛla special Habibullahi. Nyin mi zuɣu ka di niŋ din kam beni ŋɔ maa, so bisimilla nyini m-mali chandi, ti ku tooi pahi a zuɣu. Ka o chaŋ ti paai lala zuɣu titali maa, fi ufukil a'la maa, wa huwa bil ufukil a'la, summa dana fatadalla. Lala n-daa paagi di saha ka n Duuma Naawuni fa auha ila abdihi ma auha. Nyamiya n Duuma Naawuni ni niŋ shɛm. Nyama a ti leei Naawuni dabili. Wada tiŋgbani nyaaŋa zuɣu ka a be Naawuni dabili n-nya. Saa zuɣu ka a be, Naawuni dabili n-nya. Title karili n-nyɛ li. Yi bi nya, Anabi ni daa be tiŋgbani nyaaŋa zuɣu ka Naawuni yɛli, Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhaana allazi asra ka o yɛli bi abdihi, tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, abdihi. O ni ti zaŋ o ti paagi wula ka bɛ zaŋ zuɣusaa maa sa ufuk al-a'la ka o yɛli fa awha ila abdihi nimaani gba ka Naawuni bol o abd, o dabili. Title maŋli ka Naawuni ti o maa. Ti ni ti fasara ŋɔ shɛm ŋɔ chɛ ka ti lee muuvi chaŋ nti kuli nya yɛtɔɣa shɛli pahi di zuɣu. Ka end for zuŋɔ maa. Mabihi ti paɣiri Naawuni ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin. Ti na kuli be suratul Najmi puuni. Ti mi alikauli nyɛla ti yɛn tirila tafsiri maa ka lahi tooi nyɛri ashiya shɛŋa n yɛra ka di sɔŋdi biɛhigu maa. Yi yuli suuri maa, suuri maa zaashee nyɛla 53. Dini n-nyɛ 8 maa, 5 plus 3, ka di aya aya din be di puuni ka di nyɛ 62, 6 plus 2 ka di gba lahi tiri a la 8 maa. Di tiri a la lahabali kaman di zahiri ni di baatini zaaha nyɛla wula 8, the same. Di daanfaani zaŋ ti ninsali nyɛla dini. A bɔri ni a nya di daanfaani, a guugili Kur'aani puuni, Google m-bala maa o, a guugili Kur'aani ni. N giligili li ka connect aya dabam dabam ni lala maa mi ka taali nyɛli ka a kpe kpe ŋɔ n kpe ka yi kpe ka laɣim li n connect taba aya nyɛla alaama maa. Yulimiya tuuli aya maa n Duuma Naawuni yɛlimi wan najmi iza hawa. O pɔrila saha shɛli Annabi ni daa be jama shɛli o ni daa na nyɛ haske puuni la. A mi yi kana ti yuli aya shɛli din pahiri anii suuri maa ni, na tuuli aya maa wan najmi iza hawa, aya din pahiri anii ni wula ka di yɛlimi? Summa dana fatadalla, ka o miri ka tabili. Aya dibaanii m-bala. A mi mi ni kaman suuri ŋɔ di zahiri ni di baatini zaa nyɛla ala anii. Aya din nyɛ anii mi ka di yɛra ni di saha ka o miri ka tabili. Summa dana fatadalla. Ma yɛtɔɣa ka di yɛra a maa. Ok. Dimbɔŋɔ baŋsiri a mi yaa, nyini ŋun wumdi ti ni yɛri ŋɔ bee ŋun karindi ŋɔ, di gbunni nyɛla a gba yi maɣisi a daannabi, a gba nyɛla ŋun ni tooi niŋ wula? A ni tooi miri Naawuni ka tabili. Di bala bɔ zuɣu ka di sabili niŋ Kur'aani ni ti baŋ ni Annabi daa niŋla kaza ka niŋ kaza. Din ni teei chɛ ka a gba baŋ ni a gba daa mali niŋbu ka a ni tooi nyam Naawuni miribu ka tabili. O mabihi, Kur'aani Naawuni malila yuya shɛŋa o ni booni n dum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka di shɛŋa ka di do polo polo ni di ka niŋ direct. Kaman o ni bolo shɛli polo Kur'aani ni, Ya ayuhal muzammilu, ka shɛli polo ka o bolo Ya ayuhal mudassiru, mari moo di dola polo, ka a baŋ ni Annabi ka o yɛri maa. To ka di ti chaŋ shɛli polo ka o bolo Yaasin bee Tɔha, dimbɔŋɔ di zaaha nyɛla Kur'aani ni ka di be, Annabi yuya puuni m-bala maa. A niidiri din yɛn daliri shɛli din yɛn baŋsa ka a baŋ o anabi ka booni tɔha maa, ashee ŋun ka di booni Yaasin maa. Yi gbaaya to ashee di baŋsiri a mi Kur'aani puuni yuya ayi m beni ka n Duuma Naawuni zaŋ li booni anabi, din do polo ni din sɔɣi ka a mi li. Lala zuɣu ŋun Naawuni boonila anabi o tooi booni la ni yuli shɛli salo ni bi mi. A nya ka o zaŋ li booni o ka salo ban bi mi. Bɛ bi mi o ni lala yuli maa, ka lala yuli maa bee yuya maa dini nyɛ dini. A nya kaman misali o ni daa nyɛ saŋmariga ka na, o ni daa nyɛ saŋmariga ka mali saŋmarigi sifa lala saha maa. Ma ordinary people ni bɛ daa ku tooi baŋ ni anabi m-bala maa. Kaman ka a kuli yuli li ka di yɛli ni o po saŋmariga, wula ka a yɛn tooi baŋ ni annabi ka di yɛri maa? Di gba malila di malila di ninkpara ka a kpa ka nyɛli ka baŋ oo annabi ka di yɛri maa. Di gba malila inaaya shɛli wa illa so ni tooi ŋmɛ a nangban kpɛli wee nyam ʒiri ka kuli gba ashee zom n nyɛ o bin ni ka mi ka suɣulo o di mali suɣulo o naan baŋ ni yɛla bɛni. Di zuɣu a bɔri ni a suhi Naawuni. A kpaŋ la maŋa m-baŋ lala yuya maa ka zaŋ li buɣi n-suhi Naawuni, o di yɛn deemi a yɛn nyɛla a ni bɔri shɛli ni soochi. Misaali kul kpahimmiya n zɔnima, di yi niŋmi ka a nyɛla yaa a bilim ni a ni daa nyɛ bia ka a daa mali yu shɛli ka a ti kana ti leei bi kurili ka lala yuli maa ka di kpi, bɛ bi lahi booni a li, amaa n daa nyɛ bia lala yuli maa dini n-daa kuli beni n-dira ka a leei bia kurili ka di yuli maa niŋ wula ka di kpi. Ka a ti go n-chaŋ tiŋ shɛli kaman misaali a gomi chaŋ Iran tiŋgbani, Iran, ka Laribaawa do so ti nya a ka boli a ni lala yuli shɛli a ni daa nyɛ a bilim ni ka bi booni shɛli la, ka o boli a ni lala yuli maa ka a ŋmaligi yuli o, mabia. A ku zaŋ zaɣa tooi n tooi lala keesi n bala n zaŋ dalim annabi yu shɛŋa din be zimsim ni din sɔɣi maa lala kotomsi n bala maa. A bɔri ni a suhi Naawuni n nya miribu ni Naawuni ka a zaŋdila n Duuma Naawuni ni zaŋ yu shɛli kamani annabi yuli shɛli n Duuma Naawuni ni daa zaŋ booni o ka di nyɛla lala yuli maa o dab gahindili ni o yura annabi Muhammad ka o zaŋ li booni o. Lala yuli gahindili ŋɔ a ti zaŋ li boli Naawuni n boli lala maa ka yɛli yɛtɔɣa Naawuni yɛn wummi ti a. Ka daa yi mi ni kaman aya dibaanii shɛli ti ni karim ŋɔ maa din piligi wa najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la ta yalwula summa dana fatadalla 8 aya nim maa summa dana fatadalla din tooi zaŋ li n nyɛ miribu ni Naawuni ami lala lala yuli shɛli n Duuma Naawuni ni koodi koodi ka yɛli liiga ka di bi yooi directly dini nyɛ Saha shɛli Annabi ni daa nyɛ saŋmarigi la, o ni daa lala saha shɛli o ni nyɛ ŋmarigi ka beni la, ka jɛmdi Naawuni, ka tooi niŋ sujadda, lala sujadda maa 70,000 years, lala saha maa n Duuma Naawuni ni daa booni Annabi shɛm maa, a nyɛla ŋun ni tooi zaŋ lala boligu maa m-boli Annabi, m-boli lala boligu maa. Ka zaŋ li suhi Naawuni ka a bukaata mali. Lala ashili shɛli ti ni yɛn karim maa yaa, a bɔri ni a nya miribu pam ni Naawuni. Lala ashili ŋɔ alizumma dali ka di niŋdi li yaa. Ye alizumma dali, wula ka di niŋda? M mabia, alizumma dali di ti guugi kaman 1 hour bee 30 minutes ni m ba limam ni o be khutuba ni. Ka a be jiŋli maa ni, a yɛn bela jiŋli ni ka karim Suurati Najm. Bisimillahi Rahmani Rahim, Wan-najmi iza hawa, ka a gbaari karimbu. A ti paagi aaya dibaanii, summa dana fatadalla, ka a zani nimaani. Ka voogi Yaasin, n-vooi Yaasin 70 times, Yaasin, ka naan m-pali suuri maa. Maa di zanila aaya anii zuɣu, ka vooi Yaasin bini 70 times. So ka naan niŋ wula n-dii naagi suura maa, Suuratu Najma, n-naai li. A pala ŋun ni lahi niŋ lala shee alizumma yaha. Alizumma alizumma kɔŋko ka di niŋdi lala maa. Alizumma kam ni ka a yɛn niŋdi lala. A ti tooi niŋ lala ka di ti tooi ti a alizumma n-daam n-daam 70. Dunia zaa yɛn wumla a lahibali ni Naawuni. Naawuni mali o ni yɛn niŋ li shɛm ka bɛ wum a lala maa. Naawuni iko ni. Ni anabi mali Naawuni ni booni o yuli shɛli o ti be o ti ʒɛya o ni o ti be sujada puuni insha Allahu Naawuni yi yuti ka karim tahiti nimaani ti nyɛla ban yɛn bolli n yihili polo ka yi wumli Naawuni iko puuni. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuka wa asahu biha kitabuk. اللهم لا تفرق بيننا وبين حبيبك مصطفاك سيدنا محمد وآل بيته طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان.